Polísia Nasionál Timor-Leste prende sigarru ilegál kaixa 11 iha área Taibesi. Iha segunda semana ne'e, PNTL Eskuadra Na'in Feto prende sigarru ilegál ho marka Surya kartun 11 iha área Taibesi. Komandante PNTL Munisípiu Dili, Superintendente Xefe Polísia Orlando Gomes hatete, daudaun ne'e suspeitu ho inisiál BDC ne'ebé deskonfia hatama sigarru ilegál, PNTL detein hela iha sela Komandu Munisípiu Dili. Konsege foti sigarru kuaze karón mutin ne'e 11, i sasán sira-ne'e mai husi fronteiras. Tuir deklara sasán-na'in katak nia lori sasán sira-ne'e tama ilegalmente husi fronteiras. Liu husi Lolotoe mai, depois kalan-kalan mak nia mai fa'an iha merkadu Taibesi. Ne'e ita iha, agora daudaun ita iha, nia uza kareta sapa, kareta privadu ne'ebé mak nia uza para atu lori sasán ilegál sira-ne'e mai tama to'o iha kapitál Dili. Husi fronteira tama ilegál mai to'o kapitál Dili. Mai kalan-kalan nia fa'an iha merkadu Taibesi. Agora daudaun ita detein ona iha ne'e, depois ita kontinua halo prosesu. Kazu hotu-hotu akontese, Komandu Munisípiu Dili ninia asaun, atuasaun para atu bele halo kapturasaun ba suspeitu tomak, mai halo identifikasaun. Kuandu halo identifikasaun, kazu ne'ebé mak nia komete krime, ita prosesa, ita prosesa. Ne'ebé maka ita la identifika katak nia la envolve ne'ebá, ita molok oras 12 tenke liberta fila fali nia, tuir lei. Mas kuandu nia komete iha krime, ita tenke koordena nafatin ho Ministériu Públiku para kontinua halo prosesu. Daudaun ne'e, polísia asegura ona evidénsia hirak-ne'e ho suspeitu hodi halo prosesu identifikasaun hodi submete ba Ministériu Públiku. Emerenciana Martins, Tito Silva, GMN.